J'espère. Je suis sûre qu'après, je vais me dire, ah oui, tiens, ça c'était... Mais il doit y avoir peut-être quelque chose, oui, moi, qui me tient à cœur. Si vraiment c'est destiné à des gens qui vont voir des enfants qu'on dit traumatisés, moi, avec ma petite expérience, ce qui est très, très important pour moi dans cette pratique, c'est que quand on voit un enfant pour la première fois, on ne parte pas du principe qu'on est face à un enfant traumatisé. On est face à un enfant. Un point, c'est tout. Et je pense qu'il y a deux façons d'appréhender la thérapie avec des enfants dits traumatisés. C'est soit partir du point de vue qu'on est face à une entité nosographique, une entité pathologique, qui est en fait un syndrome dont on connaît les symptômes, et qu'on part en fait de cette étiquette, et qu'ensuite on arrive à l'individu. Ou alors on part du principe qu'on est d'abord face à un individu comme n'importe qui, et que, évidemment, sur le chemin qu'on va faire avec, on va rencontrer le trauma, mais qu'on est d'abord face à un enfant. On est d'abord face à un enfant avec son histoire, avec sa sensibilité, avec sa personnalité unique. Et ce qui me tient à cœur, moi, c'est que le fait de se dire « je suis face à un enfant traumatisé », ça n'empêche pas une rencontre singulière. Parce que ça peut être une barrière, en fait, de se dire, bon, je suis face à un enfant traumatisé, normalement, il doit avoir tel et tel symptôme, moi, je vais avoir tel et tel comportement, et voilà comment je vais pouvoir aider cet enfant. Il ne faut pas... ça, c'est une façon de se préserver de la vraie rencontre. Et je pense que, bon, ça, c'est quelque chose qui... à chaque fois, il faut qu'on se fasse violence, parce que c'est aussi une facilité de se dire, bon, je suis devant un tableau clinique, donc j'attends de cet enfant aussi qu'il ait les symptômes que j'ai lus dans les livres, mais il ne les a pas forcément. Hein. Et il ne faut pas se préserver de ça, il ne faut pas avoir peur de penser que malgré tout ce que ces enfants ont vécu, c'est quand même à chaque fois des enfants uniques. Et je pense que ça peut aussi venir de la peur qu'inspire au thérapeute l'histoire horrible que l'enfant porte en lui. Il est quand même, cet enfant, le témoin, le représentant de la folie des hommes et de ces questions dont on disait qu'on n'avait pas de réponse, de cette violence. Donc ça peut faire peur au thérapeute. Donc c'est une façon de se protéger en se disant, bon, c'est un enfant traumatisé, mais je pense que c'est un peu un piège et qu'il faut d'abord voir les enfants comme des êtres uniques et à chaque fois différents. Et à chaque fois un enfant. C'est un enfant. C'est pas une victime traumatisée, même s'il l'est aussi. Je dirais que comme tous les thérapeutes, nous ne travaillons pas avec la partie morte, nous ne travaillons pas avec la partie malade, nous travaillons avec la partie vivante. Et en fait, si on arrive à travailler, si on continue ce travail, c'est parce que nous, on essaye d'être en permanence en contact avec la partie vivante. Parce qu'il y a toujours une partie vivante. Nous voyons ici des gens qui ont vécu des choses qu'on ne pourrait pas soupçonner, où on se dirait, mais autant de malheur ne peut pas arriver à une seule personne. Et pourtant, ça leur arrive. C'est-à-dire des gens qui ont tout perdu et d'une manière, d'une cruauté inimaginable, sauf que c'est forcément imaginable puisque c'est vrai. Et c'est vrai que souvent on pourrait se dire, mais nous tomber dans un mouvement dépressif, et nous en tant que thérapeute, en tant que soignant, en fait, au lieu de s'allier avec la partie vivante, s'allier avec la partie morte. Et je crois que ça, c'est vraiment le piège. Il y a toujours cette tentation de faire alliance avec la partie morte et de faire alliance avec la partie, la partie folle. Mais tout le but, en fait, l'objectif, c'est de faire alliance avec la partie qui est toujours vivante. Et il y en a toujours.
Sinon, ces gens ne seraient pas devant nous. Sinon, ces gens ne parleraient pas. Donc, je crois que c'est ce souci d'être toujours du côté de la vie, du côté de ce qui est encore dynamique, qui fait qu'on peut continuer. Et de responsabiliser l'individu. Je pense que c'est très très important de responsabiliser les enfants par rapport à ce qui leur est arrivé. C'est-à-dire que ce qui t'est arrivé est venu de l'extérieur. Ce qui t'est arrivé, tu ne l'as pas choisi. Tu n'as pas choisi qu'il y ait la guerre dans ton pays. Tu n'as pas choisi qu'on extermine ta famille. Mais maintenant que tu es en vie, tu peux quand même en faire quelque chose. Toi. Et là, on responsabilise. Je pense que c'est très important de responsabiliser un individu, même par rapport à des événements qui ne sont pas de son fait et qui ne sont pas de son choix, mais qui font partie de son histoire, donc qui font partie de lui. Denn wie gesagt, ich bin immer sehr berührt und auch erstaunt, wie viel Kinder ganz toll differenziert, auch sprachlich ausdrücken können. Wenn wir auch über so Dramatisches, wenn wir ihnen die Möglichkeit geben. Und darum ist für mich ja so wichtig, sich zu getrauen, da zu stehen und dem Kind zu signalisieren, ich halte das aus. Das gilt jetzt für mich für alle Traumatisierungen. Da ist jemand, der verschweigt nicht, der fürchtet sich nicht, der ist zwar vielleicht mit betroffen, weil ich sage immer, wir sollen authentisch bleiben und wenn uns die Tränen kommen, dann kommen uns die Tränen und dann sagt man halt, weißt, mir macht das jetzt auch so traurig, jetzt kann ich mir vorstellen, wie es dir geht, weil das ist ja nichts Böses, nicht? Aber Kind merkt, ich halte dich aus. Ich tue das so gern mit einer Obstschüssel vergleichen. Wir gehen hin und halten eine Schüssel Obst in der Hand und da ist die große Ananas oder der große Kürbis oder was immer drauf und auch die kleine Riebiselbeerle oder die kleine Kirsche. Und Kinder nehmen sich dann, was sie brauchen oder erzählen sie uns dann ganz kurz. Ja, das läuft ja auch punktuell. Kinder trauern ja auch punktuell. Abschied nehmen, wie dann auch bei einem natürlichen Tod oder bei ja, vielen, vielen Situationen eigentlich. Ich bin ja überzeugt, dass Trauer nicht nur mit dem Tod zu tun hat, sondern dass wir eigentlich viele, viele Abschiedssituationen haben, die wir viel zu wenig betrauern. Und wenn wir den Trauerprozess zulassen würden oder die Trauer zulassen würden, zu der Schuld gehört, zu der Wut gehört, zu der Verzweiflung gehört, zu der die Sehnsucht gehört, ja, dann würden wir uns viel, viel leichter tun. Trauer ist für mich dann auch, also mit dem Ende des Loslassen-Könnens eben diese geliebte Person oder diese geliebte Situation oder diese Illusion, zum Beispiel Trauerprozess bei Eltern, die ein behindertes Kind bekommen. Ja, ganz ein wesentlicher Faktor, wie sehr man da helfen müsste. Und das hat alles mit Trauer zu tun, mit dem aktiven Durchstehen dieser ganzen Gefühlspalette. Und dann kann ich ein Stück loslassen. Und dann sage ich mir, und dann tut es immer ein Stück weniger weh. Also das ist dann, aber wenn ich am Anfang sage, und der Mama geht es jetzt gut und sie ist ja beim lieben Gott und sie hat es jetzt viel besser, dann sage ich immer schon, ja, wir hoffen alle, dass das so ist und so weiter, aber wir sind jetzt einmal auch ganz zornig, dass er sich umgebracht hat und dass sie da nicht an dich dabei gedacht hat. Nicht? Also weil sonst sind diese Gefühle, verkümmern die und die wirken dann irgendwann nach und das gehört für mich zur Trauer oder diese Sehnsucht, nicht dieses unheimlich Sehnsüchtige, dass das auch raus kann. Also ein kleines Beispiel, Kind, wo auch die Mama verunfallt ist, also ganz dramatisch verbrannt ist und kam dann zur Tante, das kleine Mädel, und es ist am Müsli fast gescheitert. Das Müsli in der Früh war nie so, wie es die Mama gemacht hat. Und die Tante ist durch ganz Wien und in jeden Supermarkt und hat alle Müslis, die es nur gibt, eingekauft, dass die Kleine sagt, das ist jetzt das Müsli. Und ich dann gesagt habe, liebe Frau, Sie können dieses Müsli nicht finden, sondern für die Kleine ist das Müsli von der Mama eben nicht nachmachbar. Und daher müssen wir ja sagen, du, das gibt's nicht, das Müsli, das die Mama so gemacht hat, denn du bist jetzt in Wirklichkeit eigentlich ganz, ganz traurig und jeden Tag in der Früh hast du eigentlich Sehnsucht nach der Mami. Ne? Also so dass sie das dann nicht an diesen anderen Dingen spießt. Und das nenne ich mit
aktiver Trauerarbeit und Abschied nehmen. Nicht, dass ich, wenn das Meerschweindel stirbt, durch ganz Wien fahre in jede Türhandlung und schaue, dass ich ein ähnliches Meerschweindel kriege und in den Käfig setze, nur damit das Kind nicht trauern muss. Die Kinder sind dann Gott sei Dank viel gescheiter und kommen dann nach Hause und sagen, aber mein Schnucki hat da ein weißes Haar gehabt und dann ist alles wieder, fällt das Gebäude der Mama zusammen. Aber das ist so für mich dieses Trauern dürfen und auch müssen, nicht? Und das kommt nur bei so extrem dramatisierten Kindern, die müssen zuerst viel anderes halt auch verarbeiten, bis man dann zu dieser Sehnsucht, zu dieser Traurigkeit, zu dieser Person an sich kommt. Nicht? Also wenn all dieses Gewaltmoment und so weiter eben weg ist. Sondern das schöne Bild ist ja auch bei Scheidungskindern so, Familie. Wir müssen ja nicht nur Abschied nehmen von dem, dass der Papa oder die Mama jetzt ausgezogen ist. Es ist ja viel mehr. Nicht? Und da bin ich halt überzeugt, bei all diesen dramatischen und traumatischen Dingen ist Trauer, wie der Kanakakis definiert, die gesunde, lebensnotwendige, kreative Reaktion auf Verlust- und Trennungsereignisse. Und bei aller, wenn wir uns auch heute bezeichnet man das ja posttraumatische Belastungsstörung, nicht? Bei allem, was man versucht mit Kriterien und so weiter zusammenzufassen, das finde ich wichtig, das finde ich gut, das ist orientierend, aber bleibt auch die individuelle Situation, die man auch nicht außer Acht lassen darf, nicht? Und die Kreativität jedes Einzelnen eben auch fördern sollte und schauen sollte, weil Trauer und Trauer ist oft nicht vergleichbar. In this work we go backwards and forwards between thinking about mourning, thinking about grief, and thinking about responses to being overwhelmed, traumatized. So the next few pictures are two sisters, who when they were 4 and 7, their parents were killed in front of them in Angola. And they needed to come week after week after week and draw pictures that were quite similar to each other. But they also had access to very positive memories of life in the family, eating together. So this is a very positive picture of the market, eating food, buying food. This is a market in an African village where they came from. And then the next few pictures are just the repeated picture. The two girls, we miss mum and dad. And you can see pictures of soldiers with guns. We miss mum and dad. And this is the older girl, and I mean, their parents were murdered when they were 7 and 4, and I saw them when they were 11 and 8, so sometime afterwards. So, but just week after week, do not kill. Pictures of soldiers, people lying dead, blood. This family, it took them 5 years to get asylum. And in fact, they just got asylum last week. So that's the two girls lying beside their father, dead father. Et souvent, le travail de deuil commence quand on réalise la perte. Or, il peut se passer parfois des années avant qu'on puisse réaliser une perte. On sait intellectuellement que la perte a eu lieu, mais affectivement, on a du mal à l'intégrer. Donc souvent, les enfants, et c'est le grand problème, et c'est tout à fait normal, n'ont pas la notion de la mort. Donc, soit des enfants sont très jeunes, et dans ce cas-là, on ne force pas, parce qu'il faut qu'il y ait quand même des représentations. Je ne sais pas si je peux vous raconter des exemples cliniques plus précis, mais je me rappelle d'un petit enfant afghan qui était arrivé avec son père après une fuite très très longue. Sa mère avait été assassinée dans la rue de façon très brutale et ils avaient pris la fuite très très vite. Le père avait pris son enfant et avait pris la fuite vers le Pakistan, et après par le Pakistan en Turquie, et par la Turquie ils étaient arrivés en France. Et ils étaient là depuis 1 mois et l'enfant avait des troubles du comportement très très importants. Et c'était une histoire de deuil, véritablement de disparition d'une mère
Et l'enfant avait 6 ans à l'époque. Et le père avait eu instinctivement une réponse qui avait beaucoup structuré ce petit garçon pendant leur fuite, alors qu'ils étaient en train la nuit de marcher entre la frontière, enfin, entre l'Afghanistan et le Pakistan. Ils étaient passés à côté d'un cimetière et le père avait dit, voilà, ta mère est morte, elle était malade, mais tu vois, elle est enterrée ici, ce qui n'était pas vrai évidemment puisque le corps de la mère n'avait même pas été retrouvé. Et ce père avait emmené son enfant sur cette tombe et il avait dit voilà, c'est l'endroit où ta mère est enterrée, nous allons nous recueillir, nous allons avoir une pensée pour elle. Et l'enfant et le père s'étaient recueillis sur une tombe qui n'était absolument pas la tombe de la mère, mais qui était une tombe symbolique. Et le père avait réussi à trouver un repère symbolique pour son enfant. Et c'est vrai que c'était instinctivement quelque chose qui avait été extrêmement important et soutenant pour cet enfant qui était arrivé. Et pendant sa thérapie, cet enfant, dans ses dessins, ne donnait aucune représentation de la mère pendant au moins 4 ou 5 mois. Et c'est au bout de 4 ou 5 mois qu'à travers aussi le transfert qu'il a fait donc sur sa thérapeute, qu'il a pu un jour représenter une figure maternelle qui s'envolait vers le ciel. Et à ce moment-là, on a commencé à parler de la disparition de la mère, de la question de la mort, mais jamais on a forcé, c'est-à-dire que jamais on a forcé l'enfant à regarder une réalité qui n'était pas sa réalité, puisque sa réalité c'était une incapacité à réaliser la mort, ce qui est tout à fait normal à son âge, mais que le travail de la thérapie lui a permis à un moment, qui était son moment à lui, de représenter la figure maternelle absente et qui part vers le ciel. Et à ce moment-là, on a pu véritablement élaborer quelque chose autour de cette absence sans retour, en fait. Das wesentliche Therapeutikum, um es ein bisschen komplizierter auszudrücken, wichtigste Therapeutikum, ist etwas zu verdeutlichen. Dass man den Kindern versucht, deutlich zu machen, worunter sie leiden, was der Grund ihres Leidens ist, womit sie sich auseinandersetzen, womit sie unglücklich sind, was der Grund ihres Unglückes ist, ihre Unzufriedenheit. Das muss ihnen natürlich in einer Form anbieten, die für sie nicht bestrafend ist, sondern Verständnis hat. Das Verständnis, das man ihnen entgegenbringt, das sieht man auch in den therapeutischen Prozessen mit Erwachsenen. Das Verständnis, das man den Erwachsenen für ihre Probleme entgegenbringt. Damit bietet man ihnen die Möglichkeit an, sich selbst zu verstehen und sich selbst zu heilen damit. Das heißt, den Konflikt und den Schmerz anzunehmen und als Wirklichkeit ihres Lebens anzunehmen. Ein Waisenkind, das seine Eltern in der Shoah geschehen verloren hat, das kann ich nicht rückgängig machen, auch durch keine Therapie mehr. Das gibt es nicht. Aber ich kann mit den Kindern die Fantasien besprechen, die ich selbst gehabt habe. Ich habe meine Eltern ja auch in Auschwitz verloren. Gleich mein Vater Frontkämpfer war des Ersten Weltkrieges, dekorierte Frontkämpfer auf eine besondere Liste kam, um ausgetauscht zu werden. Die Liste ist geplatzt. Also ich kenne das Problem. Ich hatte selbst die Fantasie nach dem Krieg, ich war selbst überrascht. Vielleicht leben meine Eltern hinter dem Ural noch. Eine Fantasie, die ich auch bei vielen Kindern gefunden hatte. Auch meine Eltern leben eigentlich noch hinter dem Ural und sie kommen vielleicht mit der KLM zurück im Flugzeug hier nach Holland. Ja, das sind Wünsche, Auseinandersetzungen mit dem Tod, mit dem Mord. Sehr menschliche Fantasien. Ne? Muss man kennen, muss man wissen, muss man sich nicht schämen, muss man wissen, das ist beinahe normale Fantasie, ne? Um Wirklichkeiten zu heilen. Aber in der Fantasie kann man sie nicht heilen. Ne? Die Aggression
den Schmerz, alles. Das muss man mit seiner ganzen Person ihm überbringen, nicht nur abstrakt. Denn dann wird es als Verbot, als darf nicht interpretiert. Man muss sagen, ja, ich würde genau dasselbe machen, wenn ich so alt wäre wie du, wenn ich das erfahren hätte in deinem Alter. Du kannst gar nicht anders jetzt. Aber das gehört nun leider zu deinem Leben. Und du hast auch andere Möglichkeiten, etwas aufzubauen. Bitte. Aber das gehört nun einmal dazu. Das ist sehr, sehr schwer. Und wir wollen dir dabei helfen. Heilsam bedeutet auch, wenn ich das mit einer Sprache des Körperlichen noch umschreiben darf, Narben eines Menschen zuzulassen, ansehen zu können und einem Menschen aber auch zu zeigen, man kann mit Narben leben, vielleicht sie sogar ein bisschen korrigieren. Aber das allein ist möglich und es ist nicht die einzige Möglichkeit, die Narben völlig zu ignorieren. Es ist oft unmöglich. Und ich glaube, dass in vielen therapeutischen Ansätzen es darum gehen muss, auch mal zu akzeptieren, dass Wunden eben oft nur mit Narben, vielleicht mit möglichst kleinen Narben, aber mit Narben heilen und dass das eine Realität ist. Und das spielt gerade bei der Frage der Traumatisierungen, glaube ich, eine sehr große Rolle. Das individuelle Lebensschicksal dann des Kindes, es wird dann immer darauf ankommen, was das Kind dann noch erlebt. Weil da habe ich einerseits die Erfahrung gemacht und andererseits auch die Sorge, es brechen so schnell diese Wunden dann wieder auf. Also das heißt, die Reaktivierung eines Traumas passiert so schnell. Also darum ist meine Sorge, ohne dass ich jetzt sage, was man selber annimmt, klarerweise das passiert dann, dass wir uns nichts vormachen dürfen, dass wir vieles verändern, verbessern, lindern und so weiter können. Aber wirklich heilen, da muss ich ein Fragezeichen geben. Also das ist so wirklich meine Meinung. Ob man das wirklich heilen kann. Also auch wenn noch so viel Therapie, weil für mich ist es ja auch so, Therapie ist ein Stück, aber das Umfeld des Kindes oder des jungen Menschen dann oder eben was weiter passiert, auf wen er dann weiter trifft, weitere Schicksalsschläge oder nicht, das spielt dann auch ganz, ganz viel Rolle.